Hai, sakantikon rimchaksoa, anga Theophil Nokrek channel-oni aganenga. Anga da·alo ia gital video tarienga. Anga da·al ia Dhaka-oni Jessore-china re·anga. Ia domestic airlines-o. Ia da·o anga airport ning·ao, ia domestic airport, iano manderang nina man·a bang·a. Bang·e manderang uno arrival ong·e donga, senge donga, flight-na senge donga, angaba senge donga, da·o ia Novo Air flight-o anga gakatgen. Ripengrang nina man·a ia domestic airport ning·ao nitobea. Sakantikon mitela, anga da·o ia gakatna am·ingjok, ia bus-o gakate anga bimanchi re·angno, da·ode anga bus-o gakatjok. Ia air condition bus, bilongen nama bus. Ia ka·sinsin re·ingjok ba bus niatna man·a. Ia bus-o aro passenger-rang gakatenga, jerangan bimano gakatno, ua bimano re·gipa. Da·o ka·sinsin re·ingjok bus. Ia biman ja·pangchina re·angnani ong·katanga bus. Iade airport-oni ong·katangjok bus-o gakate. Niatna man·a ua chel·acha niketenga hangar, ua gita ia bidescha re·anggiparang, foreign-cha re·anggiparang ua bimano gakatenga. Aro domestic-de ia bus-o re·ange direct ia jangki gita gakatari bimano gakatenga. Ia dal·a dal·a biman. Iarangde international flight-ni biman dal·a dal·a. Ua 300, 350 passenger-rang gakatna man·a ia international flight-ode. Ripengrang niatna man·a iaba dal·a biman. Iade Europe-cha re·anggipa biman dal·a, bilongen dal·a, 300 passenger gakatna man·a indangode. Ripengrang aro niatna man·a, uaba biman niatna man·a. Aro uacha niatna man·a, bang·e biman nikatenga. Ia chonchongiparangde domestic flight, domestic flight Bangladesh-o ia Shariatpur, Rajshahi, ua Barishal, Jessore, Chittagong, Cox's Bazar, Sylhet, uarangcha re·anga domestic. Aro international-de bang·e biapchan re·anga, niatna man·a, ripengrang, ua ia Novo Air, ia bimanon anga gakatgen, angni biman ja·pangona sokbajok. Niatna man·a, biman ia bus-on dongkuenga anga. Bus-o re·bae sengsoenga. Mikkangchi do·gisa bus. Da·o anga ia bimanni ong·katengjok. Ong·katenga, ka·sinsin ong·katenga. Ia bus-ni ong·katenga. Bimano gakatna. Ua manderang riting riting gakata. Anga da·ode bimano gakatjok. Ia bimano gakate ia janla sepango anga donga. Iade Novo Air. Bang·e mande chakjawa, indiba 120 passenger-de chaka ia bimano niatna man·a. Ia biman 45 minutes-an nanga, biman watengjok. Ia flying zone-cha re·anga da·o ka·sinsin ia landing-oni re·anga flying zone-cha ka·sinsin re·anga niatbo ripengrang niatna man·a. Aro iade da·ode anga biman watajok, sakao gakatajok. Kosako donge niatna man·a ia mikka gadilarangko badigi nitoe nikata, klap gita, kil gita nikata. Ua propeller, propeller ua nikatna man·a, uachan bilinga biman. Ripengrang niatbo. Da·ode anga ia Jessore airport-o ong·katjok. Ia airport-oni da·o anga ong·kate rama re·e da·o ong·katangjok, departure-cha re·anga. Iade Jessore airport sokjok, ripengrang. Aro airport-o soke anga da·oba bus-o gakata, bus-o gakate da·o Khulnacha re·anga. Khulnacha 2 hours travel. Bus-ba nama AC bus, ia biman Ia Novo Airlines-ni AC bus Arunachal re·angjok. Ripengrang sakantikon mitela, ia angni video mesokatako niatana. Sakantin name dongbo, da·o gital video nina ong·ode, angni ia video-ni ia bell icon-koba sikdepatbo. Mitela sakantikon.